Shalom saudara, haleluya. Selamat datang ke siri Renungan Ringkas dari Injil Yohanes yang berbentuk soalan dan jawaban. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera melimpahi Anda oleh pengenalan akan Allah dan akan Yesus Tuhan kita. Kita akan lihat Yohanes bab 14, satu ayat ini, ayat 28 dengan tajuk ini. Yesus bukan Tuhan kerana Bapa lebih besar daripada aku. Mari kita lihat ayat 28 ini. Kamu telah mendengar bahwa aku telah berkata kepadamu, aku pergi, tetapi aku datang kembali kepadamu. Sekiranya kamu mengasihi aku, kamu tentu akan bersukacita, kerana aku pergi kepada Bapakku, sebab Bapa lebih besar daripada aku. Demikianlah firman Tuhan. Mari kita lihat soalan edisi ini. Yang pertama, Bapa lebih besar daripada aku, ayat 28 ini. Nah, kata-kata ini telah mengelirukan ramai orang yang tidak percaya. Mereka mengatakan bahawa Yesus hanya manusia biasa dan bukan Tuhan kerana adanya Bapa yang lebih besar. Jelaskan maksud Yesus dan bagaimana kata-kata ini sedikit pun tidak merendahkan kedudukan Yesus sebagai Tuhan. Soalan kedua, apakah kata-kata Yesus dalam ayat 28 yang dapat mempertahankan kedudukan Yesus sebagai Tuhan? Ya, mari kita lihat sekarang soalan yang pertama ini, Bapa yang lebih besar daripada aku, dan apa maksud Yesus di sini, dan bagaimana kata-kata ini sedikit pun tidak merendahkan kedudukan Yesus sebagai Tuhan. Untuk memahami kata-kata Yesus dalam ayat 28 itu, nah, kita perlu biasa dengan dua perkataan yang penting, yaitu sifat dan peranan. Nah, sifat Yesus berbicara tentang siapa Yesus yang sebenar. Kepribadiannya, itu sifat. Nah, peranan Yesus berbicara tentang pekerjaan Yesus. Pekerjaan Yesus, yaitu pelayanannya. Di dalam ayat ini, ayat 28, apabila Yesus berkata, Bapa lebih besar daripada aku. Nah, bahagian ini, Yesus sedang berbicara tentang peranannya. Peranan. Dan di dalam peranannya sebagai anak manusia, Yesus memang diutus oleh Bapa dan datang ke dunia untuk melakukan kehendak Bapa. Nah, perhatikan dua ayat ini dalam bab 4:34 dan 6:38. Dalam bab 4:34 Yesus berkata, "Makananku ialah melakukan kehendak Dia yang mengutus aku dan menyelesaikan pekerjaannya." Dan dalam ayat ini 6:38 Yesus berkata, "Sebab aku telah turun dari syurga." Nah, perhatikannya, Yesus datang dari syurga. Yesus berasal dari syurga. Maka Yesus bukan manusia biasa, sebab Yesus datang dari syurga. Dan Yesus datang bukan untuk melakukan kehendakku, tetapi untuk melakukan kehendak Dia, yaitu Allah Bapa yang telah mengutus aku. Nah, untuk melakukan peranan ini, Yesus harus meninggalkan kemuliaannya. Meninggalkan kemuliaannya. Dalam Filipi bab 2 ayat 7 mengatakan, Yesus telah mengosongkan dirinya sendiri dan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama dengan manusia. Ya, mengosongkan diri, meninggalkan atau mengetepikan kemuliaannya. Dalam hal itulah Bapa lebih besar dari Yesus kerana Bapa tidak meninggalkan kemuliaannya, tetapi Bapa masih di tempatnya yang tertinggi, tempatnya yang termulia dan teragung. Tetapi Yesus pula mengetepikan kemuliaannya untuk menjadi manusia. Untuk apa? Untuk melakukan
kehendak Allah Bapa. Namun begitu, saudara, ingat, itu peranannya. Tetapi sifat Yesus sebagai Tuhan tetap tidak berubah. Walaupun telah menjadi manusia, Yesus tetap adalah Tuhan. Yesus adalah Tuhan dari dulu lagi. Jadi dari dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya, Yesus tetap adalah Tuhan. Ya, saudara, kebenaran ini tidak akan berubah. Kebenaran ini telah Yohanes tekankan dari awal Injilnya dalam Yohanes 1 ayat yang pertama itu. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Firman itu adalah Allah, dan sifat itu tidak akan berubah. Dari dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya. Tidak akan berubah sifat Yesus sebagai Allah. Jadi sekarang ayat yang kedua, soalan yang kedua, apakah kata-kata Yesus dalam teks ataupun ayat 28 ini yang dapat mempertahankan kedudukan Yesus sebagai Tuhan? Nah, di dalam ayat 28 yang mana Yesus mengatakan Bapa lebih besar daripada aku, Yesus juga mengatakan ini, aku telah berkata kepadamu, aku pergi tetapi aku datang kembali kepadamu. Sekiranya kamu mengasihi aku, kamu tentu akan bersukacita karena aku pergi kepada Bapakku. Wow, saudara, kata-kata ini penuh dengan keilahian Yesus, yaitu sifatnya sebagai Tuhan. Yang pertama, kita lihat, Yesus berkata, aku pergi. Perkataan ini di sini, aku pergi. Nah, Yesus berbicara di sini tentang kepulangannya ke syurga. Itu ke tempat asalnya. Kita lihat perkataan ini sekarang, aku pergi. Yesus akan kembali ke tempat asalnya. Dan tempat asalnya yang sekarang duduk di sebelah kanan takhta Allah. Dan itulah kedudukan yang tertinggi. Kedudukan yang termulia. Ya, kedudukan yang setara dengan Allah Bapa. Itulah maksudnya duduk di sebelah kanan Allah yang menunjukkan kesetaraan dengan Allah Bapa. Jadi memiliki sifat yang sama seperti Allah Bapa. Nah, itulah juga kedudukan yang bertakhta, kedudukannya memerintah. Nah, Paulus pernah mengatakan permuliaan Yesus selepas kebangkitannya. Ya, Paulus mengatakan dalam Filipi 2, 9 hingga 11 ini. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikan dia dan mengaruniakan kepadanya nama di atas segala nama, supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit dan yang di atas bumi dan yang ada di bawah bumi, dan segala lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah Bapa. Nah, perhatikan, Allah Bapa sendiri mengakui kemuliaan Yesus, memberikan Yesus penyembahan dan sanjungan yang tertinggi. Dan sekiranya Yesus sekarang berada di kedudukan yang bertakhta, kedudukan yang tertinggi, yang setara dan memerintah, Yesus juga masih hidup sekarang. Masih hidup. Kalau Yesus hidup, itu menunjukkan sifat kekekalan. Yesus adalah kekal. Saudara, sifat kekekalan adalah sifat ilahi Allah. Haleluya. Dan seterusnya, kalau Yesus sekarang berada di syurga, nah sudah pasti Yesus tahu jalan ke syurga. Kalau Yesus tahu jalan ke syurga, bolehkah Yesus bawa kita ke syurga? Sudah pasti boleh. Yesus boleh membawa kita ke syurga. Nah, sebab Yesus berasal dari sana, sudah pasti Yesus boleh menunjukkan jalan ke syurga dan membawa kita ke syurga. Nah, Yesus telah memberikan suatu jaminan yang sangat kuat di awal bab ini dalam ayat 2 dan 3. Ayat 2 dan 3 di sini berkata, di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku mengatakannya kepadamu. Sebab aku pergi ke situ dan menyediakan. Yesus menyediakan tempat bagimu di syurga, kan? Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat itu,
Ya, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Yesus masih hidup, Yesus kekal, dan Yesus akan kembali untuk membawa kita ke tempatnya. Yesus pergi menyediakan tempat bagi kita sekarang, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Saudara, inilah janji Tuhan yang sangat kuat, menjamin keselamatan kita. Nah, itulah sebabnya Yesus dapat berkata, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Nah, seterusnya dalam ayat 28, Yesus berkata, aku datang kembali kepadamu. Yesus akan kembali kali kedua. Kembali untuk apa? Kembali kali kedua untuk menghakimi dan memerintah. Yesus juga memberitahu sebelum ini bahwa semua orang yang di dalam kuburan akan mendengar suaranya dan akan bangkit. Nah, kalau begitu, saudara, jiwa semua manusia berada di dalam tangan Yesus yang akan menghakimi. Dan Yesus yang datang kembali juga menunjukkan keberadaannya yang masih wujud, dan itulah sifatnya yang kekal. Yesus adalah kekal. Amin. Nah, seterusnya dalam ayat 28. Dalam ayat 28 Yesus berkata, sekiranya kamu mengasihi aku. Nah, beberapa kali dalam bab 14, Yesus berbicara tentang kasih murid-muridnya terhadap Yesus. 3 kali dalam ayat 15, 21, dan 23. Dan hukum terutama mengatakan bahwa kita harus mengasihi Tuhan Allah dengan segenap hati. Nah, saudara, dalam ayat 28, dalam Yohanes 14 ini, dengan Yesus mengatakan, sekiranya kamu mengasihi aku, Yesus telah menyamakan diri dengan Allah Bapa. Ya, saudara, haleluya, dalam satu ayat ini, ayat 28, sangat-sangat kaya dengan kebenaran tentang keilahian Yesus. Maka jangan kita hanya lihat satu bahagian saja dan ini Bapa lebih besar daripada aku dan membuat keputusan, oh, Yesus bukan Tuhan. Kita harus lihat keseluruhan konteks ayat ini, saudara. Dalam ayat 28, Yesus berbicara tentang kedua-dua sifat dan peranannya. Dengan peranannya, Yesus berkata, Bapa lebih besar daripada aku. Dan ini tidak sedikit pun mengurangkan atau merendahkan kedudukan Yesus sebagai Tuhan. Sebabnya sifat Yesus sebagai Tuhan tidak akan berubah. Yesus tetap adalah Tuhan dari dulu sampai sekarang dan selama-lamanya. Saudara, kesimpulannya, sifat Yesus sebagai Tuhan adalah kekal. Tidak dapat berubah. Yesus haruslah Tuhan. Haruslah Tuhan. Supaya ia dapat kembali dan menjadi hakim seluruh dunia. Saudara, kalau Yesus adalah hakim, maka sangatlah penting kita percaya Tuhan Yesus. Karena hidup kita ada di dalam tangan Yesus yang menjadi hakim semua umat manusia. Yesus adalah kebangkitan dan hidup. Dan karena itu, Yesus dapat membangkitkan kita dan memberikan kepada kita hidup yang kekal. Amin. Terima kasih Tuhan Yesus. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di surga, kami menyembah-Mu ya Bapa. Engkau yang tertinggi dan teragung. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu. Terima kasih untuk pengajaran tentang Tuhan Yesus. Tuhan Yesus yang datang dari surga. Menjadi penebus yang menyelamatkan manusia. Dan kembali ke surga. Duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Tuhan Yesus yang telah datang kembali menjadi hakim dunia nanti. Ya Bapa, bukalah mata rohani kami semua
supaya dapat lebih mengenal Tuhan Yesus dan menjadikan Tuhan Yesus yang terutama dalam hidup kami. Tuhan yang bertakhta dalam hidup kami. Tuhan Yesus yang kami sanjung, yang kami sembah. Tuhan Yesus yang kami mau kasihi dengan segenap hati. Haleluya. Jadikan itu sebagai kerinduan kami untuk lebih mengasihi Tuhan Yesus. Inilah doa kami ya Tuhan. Lakukanlah ya Bapa sehingga kami juga dapat berubah menjadi serupa Tuhan Yesus. Haleluya. Terima kasih Bapa, dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan ucap syukur. Amin. Sama-sama kita menerima berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin.